Sia aw, na thugente a ngai pawlkhat in gupkhiatna na gen ciang guihtheih khamtheih zat hang Jesu a upna le a hun zui-in kikhel ding hi na cih lam pan a sia lam manawhin gamta ding ci-in a leh ngaihsut mi pawlkhat om leuleu hi. Guihtheih khamtheih a zangsate in tua leh Jesu sang photphot ning, guihtheih khamtheih zatna tawh Jesu upna kisai lo hi lel, Jesu ka up khitteh ka ut bangin ka ta lel ding hi ci kik leuleu uh hi. Tua leh Jesu nei ing, gupkhiatna sang khin ing cici napi, Pasian deih loh thei gige napi bawl veve. A sih ma-in tua mawhna guihtheih khamtheihte khawl kikhel tuan kei leh tuate e koi ci ding? Lai Siangtho tawh hong gencian lai ve. Hih tawh kisai a diakdiakin a mi pawlkhatte in a sia aw, tua upna, hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi na cih ciangin a mite in a um ziau in tua ciang a nuntakna kikhel sawm lo uh hi. Gupna kitan thei kei na cih ciang tua i leh kitan thei lo i leh mite in i ut bangin om ni ci uh hi, sia hong tua ci gen nawn ken ci a, hong hopih kiaukiau zong om hi. In hih tawh kisai pen bang gen nuam ka hiam cih leh nuntakna kikhel ding pen kei nasep hi lo hi, kei sep theih zong hi lo hi. Kei sep pen in ah bang hiam cih leh Lai Siangtho i hong gen bang genkhiatna ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho in ah bang ci hiam? Hehpihna hangin upna tawh gupna kingah ci hi. Lai Siangtho in ah a umte in Jesu Khazih a umte in ngah ci hi. Lai Siangtho in ah tua Jesu Khazih a umte a nuntakna kikhel zong hong gen hi. Lai Siangtho in ah tua Jesu Khazih a umte nuntak tawntungna ngah nei ci ahih manin, sihna pan galkah zo ci ahih manin ah ken zong tua bang a gen ka hi a. Mi khat a ut bangah a tat loh nadingin ken, na ut bang na tat a leh hell gam tung ni teh na up hang cih theih khuan nei lo hi. Mi lungsim a kikhel nadin ken, ahih kei leh mi nuntakna a kikhel nadin ken bangmah ka hih theih om lo hi. Kei hih ding ahih leh Pasian kammal gen ding hi a, tua tungtawnin Kha Siangtho in ah na semin mi nuntakna a khel ding hi bek hi. A khel loh zong tampi tak om ding hi. Tua hi in hih tengah dotna ah en kik lehang a masa penpen in ah, na thugennate a ngai pawlkhat in ah gupkhiatna na gen ciang guihtheih khamtheih zat hang Jesu a upna le a hun zui-in kikhel ding hi na cih lam pan a sia lam manawhin gamta ding ci a, a leh ngaihsut mi pawlkhat om hi ci. Om kha thei mah ding hi. Tua banga a leh ngaihsut mi pawlkhat om ding. Tua ciang a nuai-ah guihtheih khamtheih a zangte in tua leh Jesu sang photphot ning, guihtheih khamtheih zatna tawh Jesu upna kisai lo hi lel, Jesu ka up khitteh ka ut bangin ka ta lel ding hi a ci om kha thei mah ding hi. Ahi zongin ah, a lamdang hi lo hi. Paul in ah zong hih thute tawh kisai nak gen mahmah a, a gen ciangin ah mi tampi takte in ka laisai tua hi leh hoih ta ngei ei. A diakdiakin ah Roma lian 3, 4, 5 bang en suk lehang, i mawhnate lian mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna lian zaw lai hi ci hi. Tua hi in i mawhna lian semsem, Pasian hong hehpihna lian semsem, i gina lo semsem, Pasian hong itna lian semsem cih banga hong gen hi. Tua bang a gen ciangin ah mi pawlkhatte in bang ci pah lian uh hiam cih leh Roma lian 6na hong sim leng, tua ahih leh bang i gen ding hiam? Hehpihna a khan nadingin mawhna i bawl behbeh ding hiam ci. Mi pawlkhat in ah tua ahih leh, hehpihna, i mawhna tam semsem, hong hehpihna tam semsem lai mawk ahih manin, i mawhna khempeuh zong hong hehpihna kicing zaw mawk ahih teh, tua ahih leh hong hehpihna a tam semsem nadingin i ut bangin om lel ni, mawh ni, mawhna bawl ni a ci om hi. I tua ci ding hiam ci. Dotna hoih khat hi. A neu nihna ah tua mawhna i bawl behbeh peuhmah kei ding hi. Mawhna a sihsan khinsa eite tua mawhna sungah koici bangin bual thei lai ding i hi hiam? Mawhna a nusia khin, gentehna in ah tuma a buan sung pana pusuak a, a kisil khin sitset pa pen thu om lopi in ah tua buan sungah tuak kik nuam lo ding hi. Bang hang? Nin kik nuam lo, amah a kisil khin, a siang khin hi ve. Tua hi ciah nin kik nena nuam nawn lo. Tua hi in ah mawhna sung pan ah a kihonkhia khin, a kileikhia khin, a kitankhia khin, nuntakna thak ah a kipaipih khin, siangtho nuntakna a kipat theih nading a, nuntakna siangtho kipia khin, Jesu Khazih i siangthona ama tung a kiguan khin khat in ah en kik in ah ka laisai, tua ka nuntakna sangin ka nuntakna a lui pen nuamzaw hi, siangtho nuntakna sang mawhna bawl nuamzaw hi ci-a a pai kik a leh tuapa pen siangtho nuntakna a tung nai lo hi zaw ding a, a tung khin ahih taktak a leh a nunlui ah a ut kikkik nuam lo ding hi. Ut kikkik lo ding i cih ciangin ah a nunlui ah khatvei beek ta nawn lo ding a ci i hi kei hi. Ta kha mah inteh, ahi hang nuamsa lo ding a, kisuang ding a, zum ding a, Topa mai-ah kisuang ding a, a mawhnate kisik ding a, hih kik nuam nawn lo ding a, a thak nuntakna ah kalsuan ding hi. Tua hi in, tua mawhna i bawl behbeh peuhmah kei ding hi. Mawhna a sihsan khinsa eite, tua mawhna sungah koici bangin bawl thei lai ding i hi hiam? A neu 3na ah, Khazih Jesu sungah hong kiphum eite khempeuh ama sihna sungah zong hong kiphum ahih lam thei lo na hi uh hiam? Ama sihna sungah hong kiphum ahih manin amah tawh hong kivui khawm khin zo hi. Tua in misite lak pan Pasian vangliatna tawh Khazih a thawhkik bangin eite zong nuntakna thakah i kalsuan theih nading ahi hi. I pianthak ma-in bangzah tan nuntakna thakah i kalsuan nuam zongin ah kikalsuan thei lo hi. Mi muhna bek hoih kha thei mah ni, zu ne sa ne lo-in om kha mah ni, zatep lo, khaini muam lo, kunza ne lo-in ah om kha thei mah ni, mi muhna i nu le pa thu mang kha mah ni. Ahi zong Jesu i neih kei le tua mi muhna bangzah ta i hoih zong Pasian muhna ah santham khat beek om lo hi a. Ahi zong Topa sungah nuntakna thak i ngah ciangin ah a siangtho a nuntak theih nading, Topa lungkimsak theih nading, Jesu tawh kisut theih nadinga kalthak a suan thei pan i hi hi. Tua lo peuhmah tawh kalthak a kisuan thei lo hi cih hi tengah mu thei hi hang. A neu 5na pan hong simsuk lai ning. Bang hang hiam cihleh ama sihna lim la-in amah tawh sikhawm a i kipumkhat leh amah bangin i thokik pelmawh ding hi. Mawhna pumpi kisusia in mawhna sila i suah nawn loh nadingin, mawhna sila i suah nawn loh nadingin eite milui pen Khazih tawh kikhailum khawm hi cih i thei hi. I milui pen Khazih sungah Khazih tawh kikhailum khawm. Tua ahih cianga mawhna sila hi nawn lo. Tua kim lai bang hangin mawhna sila suak kik ding? Tua kim lai bang hangin a i nunlui banga om kik ding? Hi thei lo hi. Bang hang hiam cihleh a si khin mi peuhmah mawhna pan a suakta zo ahi hi. Tu-in Khazih tawh sikhawm khin i hih leh amah tawh in i nungta khawm ding hi cih i um hi. Misite lak pan Khazih a kithawhkiksak khit ciangin si nawn lo a sihna in zong amah uk nawn lo hi cih i thei hi. Khazih sihna in a kimangsuak dinga mawhna sihsanna hi a, nuntakna ahih leh Pasian adinga nuntakna ahi hi. Ei adinga nuntakna hi nawn lo, Pasian ading nuntakna. Tua mah bangin note zong mawhna a sihsan khin zo leh i Topa Jesu Khazih sungah Pasian adingin a nungta khin zo-in kingaihsun un. Tua ahih manin pumpi lunggulhnate a zui dingin a si thei na pumpi uh mawhna ki-uksak kei un. Hih pumpi ci le sa deihna, lunggulhna, a lunggulhsate, tuate zui kikkik a, tuate ki-uksak dingin na pumpi uh na na pia kei un. Tatsiatna hiamte bangin mawhna bawl nadingin na pumpi nate uh zang kei un. Nidangin ah hih i khut i khete, i lungsimte mawhna bawl nading vive in i zang a, ahi zong tun nuntakna thak a nei khin Khazih sungah, Korintu nihna lian 5 neu 17na gen mah bangin, Khazih sungah mi thak a suak khinte, a luinate kikhel a, a thak hong piansak khit mite, tuate in ah nidangin hih i pumpi nate pen mawhna bawl dingin zang ta leng, tun tua teng mah a pumpi na a kibang mah, a hiang a nei kibang nawn lo, a hawl kibang nawn lo, lungsim kibang nawn lo ahih manin ah, a thak nuntakna ah Topa lungkim nading, Topa deihnate a sem, tua hiamte maw, tua nate in na na zang un ci-a hong hilh ahi hi. Tua hi in tatsiatna hiamte bangin mawhna bawl nadingin na pumpi nate uh zang kei un. Misite lak pana a nungtakikte na hih manun na pumpi nate uh zong dikna hiamte bangin dikna bawl nadingin Pasian tungah pia un, ci ngiat hi. Nidangin hih hiamte mawhna bawl nading pia a, ahi hang tun nuntakna thak hong kipia khin, piangthak khin ahih manin hih i pumpi nate dikna hiamte ahi suak ding, Topa deih bangah a nungta dinga i piak ding ahi hi, ci-in ah hih tengah limtaka hong hilh ahi hi. Thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun mawhna in note a hong uk kei ding hi, ci ngiat hi. En mawhna pen nusia ding, pai ding, sila banga bawl ding ci mai ni. Mawhna tungah en gualzawhna a ngah khinte kim lai. Bang hangin tua mawhna to a nei-in mawhna sungah kibual in ah awkin tua tengah thapai ding i hi hiam? Ahi thei lo thu ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho hong gen tua hi a, Jesu Khazih um a piangthak takpite Lai Siangtho en lehang, Topa Jesu in ah, tua ci phot o, hoih phot o, thukham zui phot o, tua khit teng zui o cih bang om lo hi. Hong zui in, um in cih dan vive hi a, tua banga a cihte a kikhel uh teh, amau thu le amau thu a Topa deih banga nuntak ding nuntakna hong nei uh ahi hi. Paul uh khualzin kim lai, tapidawte bawlsia a om kim lai. Tapidawte bawlsia nawn kenla tua ci tua ci in, tua ciangin ah hong um in piangthak in ci lo hi. A tua ci bangmah liana a sap ahi hi. Zekhe, siah dong nawn ken, siah dong sawl tampi sawl nawn kenla, sum gu nawn ken, mi neihsate a tuamtuamte phanphan nawn kenla, nang ip sungah koihkoih nawn kenla, kumpite na piak ding zah pia inla, nang lak ding zah bek la inla, tua khit ciangin a kimu kik ni, tuate piangthak o ci lo hi. Lai Siangtho sungah tua bang om lo in, numeinu, tua mawhna neinu, va pai inla, va hoih phot inla, tua na kithuahpih ngei teng kiangah sorry va ci inla, tua khit ciang na kidek khit ciangin hong pai o ci lo hi. Ama kiangah a lungsim khempeuh tawh a pai peuhpeuh ahih bangun sanga, ahi hang tua lungsim khempeuh tawh Topa a zuante a kikhelsan ciah uh hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Topa in ahih leh ahih bangun sanga a san khit ciangin tua mite a kikhelsa in ah ciah hi. Dawi vei-a a kizual zo lo, a kikhihcip zo lo, a kuamah i let zawh loh, kuamah i a khum zawh loh, a khih zawh loh, gitloh cihtaka a gilo hana, muala suktai totai a awnga, amah le amah suangzum suanghiam tawh a kikuigawp pen, na dawi paikhia phot hen aw, ahih kei leh va kisil phot aw nena ci. Si le nai tawh kidim cin, uih ta buang cin ci lo hi. Damsak hi. A damsak cianga a tuapa Topa Jesu khe pungah tupah linlen in ah a puansilh hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi in ah Pasian zia pen bang hiam cih leh hoih phot in cih hi lo hi. Bang hang hiam cih leh a hoih phot zo khat zong om lo i hih hang mah a vantung pana hong pai ahi hi. Zu kidek zo kha mah inteh, zu a kidek hang mawhna 700 val laka khat a kidek zo hi pan hi. A dang khat kidek kha mah inteh, a dang khat sem nawn kei kha mah inteh, ahi hang mawhna 700 val Lai Siangtho hong gen tua laka khat hi pan hi. A hoih, i hoih phot khit teh Topa zuan dih le a zuan khat zong om kei ni. I hih banga Topa i zuat ding Topa hong sapna hi a. Topa i neih takpi le Jesu Khazih Honpa Topa sanga i hih takpi le nuntakna thak a nei hi a. Dawimangpa ta hi nawn lo, mawhna sila hi nawn lo, Pasian ta Jesu sila hi in ah, ama dingin ah nuntakna thak ah a nungta ding i hi hi. A kikhel lo nuntakna cih bang a om thei ding hi lo hi. Tua hi in ah, pianthakna tawh kisai ah ahih leh i hih banga Topa in hong san hi a, piangthak taktakte kikhel hi. Tun um ning in ah, ahi hang ka ut bangin gamta ning cih tua upna pen upna hi lo a, theihna bek ahi hi. Pasian bek, Pasian a neihna hi lo a, Jesu Topa a neihna hi lo hi. Jesu pen a khem zo dan dinga kituat zawsop hi a, a ut banga a bawl nop man. Aw, amah sang leng nuntakna ngah ding, ahi hang ken ka ut banga sem ding in ah, tuate aman ka mawhna hong maisaksak lel ding cih pen Jesu pen Topa neihna hi lo a, sila neihna hi. Tua dan tawh gupkhiatna piang lo ding hi. Tua ciangin ah hih tengah, Tua leh Jesu na ing gupkhiatna sang khin ing cici napi, Pasian deih loh thei gige napi bawl veve. Hih tawh kisai bel Paul mahmah in ah zong, den a i Lai Siangtho simna Roma a lian 6, a lian 7na sim to leng amah zong mawhna tawh a buaina hong gen hi. A tawpna, ka sep nop teng sem lo kei, ka sep nop loh tata sem kei, a laisai bang cih nawn ding hi, ka pum hih mawhna pumpi pan a kuan hong honkhia nawn ding ci kei in ah thum kei hi. Tua in ah bang phawksak, bang hilh hiam cih leh, amah mahmah zong tua buaina ana thuak hi a, thu um mi khempeuh in zong tua buaina a nei i hi hi. Mawh lo peuhmah lo hi hang. Mawhna pawlkhat bawlbawl veve hi hang. I kisik kik om a, i theih loh kawmkal i bawl kik om a, theipipi a i bawl khak zong om veve hi. Tua hi in ah, a Lai Siangtho in a huam in en leng James bangin bang ci, hoih hi cih theipipi a sep lohna in ah mawhna hi ci. Paul in ah Roma lian 14na, upna a kihel lo. Jesu Khazih i upna tawh ahi lo, a dang i sep khempeuh pen mawhna hi ci lai. Tua hi in tua tawh mawhna tawh kipelh theih taktak ding bel, i nuntakna hih i pumpi leitung pan hong kigupkhiat teh kipelh pan ding hang a, Johan masa a lian 3 a neu 2na, Jesu Khazih tawh maitang kituah in i kimu ding a, tua ni ciang amah i sun ding hi ci. Tua ni ciangin amah i sun ding hi. Tua ni mateng mawhna tawh i kipelh zo kei a, ahi zong tua ni ciang mawhna teng khempeuh nusia in amah tawh mawh lo, mawhna nei nawn lo pumpi nei in amah tawh i kisun ding hi. Tua ni mateng ahi a leh, a puk kha ahih kei leh mawhna a bawl kha vive i hi a. Ahi zongin thu um mite le thu um lote kilamdanna bang hiam cih leh, thu um mite in mawhna a bawl khak uh ciangun kisuang uh a, kisik kik uh a, Topa mah zuan kikin, Topa mah beel teitei uh hi. Thu um lote in mawhna a bawl uh teh ahi ding danin tuatin, mawhna danin zong mu lo uh a, nuamsa lelin, zongsatna nei-in, bangmah lo danin bawl lel uh a, tua sung nuamsa in tua bangin nungta uh hi. Thu umte hi ta leh, thu um lote hi ta leh, mawhna bawl kha vive, mawhna bawl vive i hi hang. Thu umte i hi a leh bel Topa i zuan a, i kisik kik a, mawhna nuam i sa kei hi. Thu um lote in ah tua tengah nuamsa in ah nungta uh hi. Tua hi i kilamdanna. Tua hi in ah, a tawpna ah, bang gen nuam hiam cih leh hih tengah tua banga Pasian deih loh a bawlbawl a sih ma-in a khawl tuan kei hen la, tua cih leh, vantung gam a tung veve diam ci. A pianthak leh tung ding hi. A pianthak kei leh tung lo ding hi. Tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.